Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon, jala parningotan ni akka naung moding. Di pasunggulhon minggodo tu hita, memento mori, lapatanna ingot ari hama matem. Alanii hupasat hami matabe, selamat hari minggu ma dihamu saluhutna. Selamat hari minggu manang dihamu. Martikido ngoluta di hasianganon, jala hatop do laho salpu. Alai dipatakas topik minggu sadariodo, hita paboa naung talu sorok ni hamatean, marhite haheheon ni tuhatta Yesus. Di pamonang debata hita marhite-hite Yesus Kristus. Mauliate madi debata na pamonang hita marhite-hite tuhatta Yesus Kristus. Atong bongok mahita tu persauran na badia laho mamuji dohot pasangapon tuhatta. Ro mahita marsoba tu jolona marede mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, namonangido parulosan dohot akka ulos nasaksak, jaladang sesaokku goarna sian pustaha hangoluan, jala partopotokku do guarna di jolo ni damang, doho di jolo ni akka suru-suruanna. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akka namate dohot akka namangolu, hodo na punahami manang mangolu manang mate pehami, nang pemardalan hami di rura nilinggoman ni hamatean, dang huabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami, dang tertiop hamatean manang tanoman be hami, ay hodo Tuhan nami naung humokop pami, jala hodo na punahami. Rohami nuaing tuho mangido, sahat tuhoma tod dinami dohot daging nami, asa dihoma hami manang namangulu, manang namate pe, setiok ma tangan nami, urupi hami marhite-hite pakkokok mi, asa sahat hami tu hanguluan na sora suda. Amen.
Tangion hamuma patik ni debata di minggutta sadarion, ima na tersurat di 2 Tesalonik bidu 2, mamukasian ayat 15, sahat tu ayat 17. Atong ale akkadongan, hot mahamu jonjong, jala marsitio pamahamu, tuakka poda na huajarhon hami tuhamu, marhite sian hata nang surat pe. Apala tuhatta Yesus Kristus, dohot debata amatta, nama kangolohangi hita, jala mangalehon apul-apul, namian totong, doho pakirimon nadenggan sian asi ni rohai. Iba nama mangapuli, jala pahotton rohamuna, di bagasan nasa ulaon nang hata nadenggan. Rap mangidogogo mahita tu debata, mangulahon nahobartu patiknai. Le Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobartu patikmi. Amin.
Tatopotima dosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asi ni roham na godangido. Sai asi maroham mida sadok mangsonami, sai sesa madosanami saluhutna. Nunga di pamonang ho hami marhite Jesus Kristus, naung manaluhon hamatiani, gabi partohap hami dingolu na manotong, jala marsihoho totong diulaon ni Tuhani. Alai, sipatado hami madabu tupad delean, juppa masa hasusan manang parukilon tuhami. Dang marsihoho behami mangulahon lomo ni roham, alai lomo ni rohanami ma huhulau kami. Asi maroham ale Tuhan, lehon maroha na marsihohot dihami, mangulahon holomoni roham. Sai sungguli ma roha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Humau kopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita mar hite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na nikijang. Amin.
Hatani debata turpuk di hari Minggon, imana tersurat di Perjamita bidualu, sian ayat sia 1 ayat 10 pitu. Luhut nai nungawida uju diranapi rohaku seluhut pabahenan akan masa di hasianganon. Uju sada jolma mangaraja dongan na jolma mabahen ibana marhina mago. Akup ni lungahuida tipak tartanom halak perjahat, HP aggol halak namang lahon adenggan, akka naros yan inganan nobadia, dihalupahon donganna sahutni, ipe hatayotoi. Ala sotibu manginona pabahenan akan najahati, dibaheni go rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai tungsura peratus hali halak pardosa mangulahon hajahaton, pola sanga sarimatua ibana, takas dohuboto, martua sogot halak nama kabiari debata, aka namar parange di jolona. Alai dang tagamon sonang akka halak perjahati, jaladang tagamon pagajangonna ari-arina, alai songon halinu doibana, alaso marhabiaran tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di atas lanoon, adong halak partigor, hira pambahenan di halak perjahat niulana, parsorionna tembangon, jala adong halak perjahat, hira pambahenan ni halak partigor niulana, parsorionna tembangon, nunga pola holok halongan doyan. Dibaheni hupa puji-puji las niroha, ala naso adong nadumenggan di jolmai saleleng di hasianganon. Ia so namangan minum, dohot marlas niroha. Ido na tinggal di ibana sian ulaon na saleleng ari-ari di ngoluna. Akan nanilehon ni debata tu ibana di hasianganon. Dumi dirikoti rohaku muse, nai mananda pahapistaran dohot manakasi hinamago namasa di atas tanoon. Pola tungbalisaon mata ni jolma, borngin dohot arian, dang tarpodong. Jadi takasma huida sadok jadi-jadian ni debata, naso terdodo jolmai pabahenan na akan namasa di hasianganon, nang pemaradu ngalutan rohani jolmai madiori, dang tagamon jupaksa, tuksura peninna rohani halak na pistar, leak boton na doi, dang tagamon jupaksa. Ima sahatna martua do akan natumangion hatani debata jala nau piopsa. Amen.
Taha tidak koma hapor siyaw tay, songon nahina tidak ko nidongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergogo naso hatu dosan, na tumopalangit dohot tanu. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tibuhon si Maria, nagabagabea siya di parbadia, adorak soho habubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit, di penghuman ni Silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo la hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu ujung tahun perhuriaun 20 November 2022, topik minggu di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Kosong sada, ujung tahun perhuriaun tahun 2022, dohok perningotan ni akkana monding. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 November 2022, ima minggu ujung tahun perhuriaun laos perningotan ni akkana monding. Mardomu tusi jahonon do goar-goar ni akkana monding nasa tahun perhuriaun ima sian 22 November 2021 saha 20 November 2022. 02 Rapot Huria tahun 2022. Rapot Huria tahun 2022 naing dipatupa di hari Minggu tanggal 11 Desember 2022 pukul 11.30 WIB dung sidung permingguan pukul 10 WIB. 03 Natal 2022 doho tahun baru 2023. A. Jadwal ibadah Natal doho tahun baru 2023 boy mata jaha di warta jemaat na adong dihita. B. Papungupulia tujolo. Laho mendukung akka haperluon tu perayaan Natal 2022 doho tahun baru 2023. Naing tapatupa papungupulian tujolo ima di hari Minggu tanggal 27 November, 5 Desember, 11 Desember, dohot 10 Desember 2022. Tapasahat ma piliani di bagasan las niroha. 04 namar bagas. 04 titik sada. Titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma do di boy sinaga anak niamata japatun sinaga nahinan tubuh ni inata Mularia Regina Borusiboro alamat Jalan Beringin Raya RT 0 RW 12 nomor 57 Kecamatan Beji, Kelurahan Beji Depok, wilayah 15. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana, Abni Linda Dinata Boru Nenggolan, Boru Niamata Hokman Nenggolan Nahinan, Tubuh ni Inata Sanaria Boru Simarmata SPD, alamat Jalan Nangka nomor 100 Tolu, RT 005, RW 06, wilayah 2, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasuasuan perbagason dipatupa di hari Sabtu, tanggal 26 November 2022, pukul sia 00 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. 04.2 titing Parjolo. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma
Rafael Bilsasar Hasiholan Simaremare SE SH, anak Niamata AKP Markus Simaremare SH MH, tubuh Ninata Maria Marisi Magdalena Boruaruan, alamat Jalan Industri Kapal Dalam RT 006 RW 010 Sada, Tugu Cimanggis Kota Depok, wilayah 15. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu, Dohot Orwana. Rahel Geraldine Veronica Boru Napitupulu SIKOM Boru Niamata. Jackson Ridwan Napitupulu, tubuh Ninata Donna Sondang Purnama Boru Simorangkir. Alamat Jalan Kramat Asem Raya RT 005 RW 012 Utan Kayu Selatan, Rawamangun, Jakarta Timur. Ruas ni HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Pamasu-masuan perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 3 Desember 2022 pukul 8.30 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 04.3 titing perjolo dohot paduahon. Naing menjalo pasu-pasu perbagasom ma Rio Rico Siburian, anak Niamata Pardamean Siburian, tubuh ni Inata Romatua Boru Purba, alamat Jalan Masjid Tolu RT 006 RW 006 Cipayung. Ruas ni HKBP Taman Mini Resort Taman Mini. Dohot Orwana Sarina Hotmian Boru Situmorang, Boru Niamata Maringan Situmorang, tubuh Ninata Tianggur Boru Gultom. Alamat Jalan Pirang nomor 10 Sia RT 00 Tolu RW 0 Sada Kosoksia, Ratu Jaya Cipayung Depok, wilayah 15. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan perbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 24 November 2022 pukul sia 00 WIB di HKI Lumban Sialaman Humbang. 05 Ruas Nabaru. Nunga di Jalo Gabe Ruas Huriaon di hari Minggu Sadarion 20 November 2022 Ima keluarga Frankie Simbolon Jesse Carolina Boru Panggabean doho 2 dakdanak nasida pindah sian Gereja Kristen Indonesia GKI Maleo Raya Tangerang. Alamat Grand Jagakarsa Blok A nomor 7 RT 014 RW 00 Sada, Kelurahan Jagakarsa, Kecamatan Jagakarsa, masuk wilayah Sapultolu. Nomor registrasi jemaat Sada Tolu Pitu Sia 5. Titing na sojinahahon doho parepengon ni Huriata, boy mata jaha di titing naung di parade Huriata, songonima titing dihita di bagasan samingguon. Masuk mahita kamanginang tu acara pernengotan di Aka Namoding. Nuaing sahak mahita tu pernengotan ni Aka Namoding sian tonga-tonga ni Huriata sataun perhuriaun ima siat tanggal 21 November 2021 sahak rodi minggu sadarion tanggal 20 November tahun 2022 Marede Mahita. Namo
ihomana tarsurat di kompesi HKBP taringot tu parningotan ni aka namoding. Taha porsiai jala taha tidak kodo apedo tu zolma mate sahali dungi uhumi namaradian name banas yan ulaonna jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu doho namate asa ia tabahe pe parningotan dia kana moding namarningot azalta sadiri dohita disi dohot pahoton pakkirimota di hadudumuni akana porsea tu dia mata dohot pahot rohatta doi dingulu paru kilonon markite podaon taalo jala tatula do poda hasipilibiguon nama dok adong do pardomuan ni toddi ni naung mate do zolma namangulu ia aka goar ni namoding di huriata sataon par huriaonon tabi gimana zinahahon ni sekretaris huria. Amang inang sekalian akan kami membacakan diikut amang inang dari kiri ke kanan. Sada Esnauli mula uhur boru sihaloho ruas ina tanggal monding 23 November 2020 sada tutup usia 80 tahun wilayah 2. Paduahon Krisman Tambunan ruas ama tanggal monding 20 November 2020 sada tutup usia 70 tahun wilayah 12. Tolu Estina Romauli Borusitanggang ruas Naposo tanggal monding 27 November 2020 sada tutup usia 42 tahun wilayah 10 Tolu. Paupaton Grisela Aneta Borusihan Dakdanak tanggal monding 28 November 2020 sada tutup usia 4 bulan wilayah 12. Palimahon Juniandi Bintang Sitanggang ruas ama tanggal monding 16 Desember 2020 sada tutup usia 44 tahun wilayah 2. Onom Gom-Gom Tony Rismond Siagian ruas ama tanggal monding sia Januari 2022 tutup usia 40 tahun wilayah 4. Pitu Natal Situmeang ruas ama tanggal monding 12 Januari 2022 tutup usia 44 tahun wilayah 12. Walu Darwis Sirait ruas ama tanggal monding 27 Januari 2022 tutup usia 68 tahun wilayah sada. Sia Bangso Tampu Bolon ruas ama tanggal monding 28 Januari 2022 tutup usia 70 tahun wilayah sada. 10. Ellen Intan Libertina Boru Lumban Tobing ruas ina tanggal monding 20 Januari 2022 tutup usia 76 tahun wilayah 4. 10 sada Sinar Merdeka Helena Borumanik ruas ina tanggal monding 6 Februari 2022 tutup usia 70 tahun wilayah 12. 12 Panangaran Hutajulu ruas ama tanggal monding 6 Februari 2022 tutup usia 78 tahun wilayah 5. 10 Tolu Darmawan Boru Sinaga ruas ina tanggal monding 20 Tolu Februari 2022 tutup usia 60 tahun
wilayah Pitu. 14. James Butar-Butar, ruas Ama, tanggal monding sia Maret 2022, tutup usia 50 sia tahun, wilayah Sada. 15. Situa Japondang Gultom SH, ruas Ama, tanggal monding 14 Maret 2022, tutup usia 64 tahun, wilayah Sada. 16. Paris Hasudungan Situmorang, ruas Ama, tanggal monding 10 sia Maret 2022, tutup usia 64 tahun, wilayah Sada. 17. Harlem Maurits Napitupulu, ruas Ama, tanggal monding 24 Maret 2022, tutup usia 87 tahun, wilayah 5. 10 Walu Ropentina Boru Saragi, ruas Ina, tanggal monding 10 sia April 2022, tutup usia 36 tahun, wilayah 10 Pitu. 10 sia Tiurlan Boru Hutagalung, ruas Ina, tanggal monding sia Mei 2022, tutup usia 72 tahun, wilayah 10 Pitu. 20. Situa Tagor Halomoan Siahan, ruas Ama, tanggal monding 30 Juni 2022, tutup usia 70 tahun, wilayah 10 Sada. 20 Sada, Dr. Andus Sanga M. Simarmare, ruas Ama, tanggal monding 8 Juli 2022, tutup usia 67 tahun, wilayah Sada. 22. Reni Parulian Boru Samosir, ruas Ina, tanggal monding Sada Agustus 2022, tutup usia 66 tahun, wilayah Sia. 20 Tolu, Mutiha Purba, ruas Ama, tanggal monding 10 Agustus 2022, tutup usia 40 sia tahun, wilayah 2. 24. Poltak Soaloon Situmorang, ruas Ama, tanggal monding 15 Agustus 2022, tutup usia 78 tahun, wilayah 5. 24. M. Kama Boru Sitorus, ruas Ina, tanggal monding 20 sia September 2022, tutup usia 70 sia tahun, wilayah Sada. 26. Rosmina Boru Sihotang, ruas Ina, tanggal monding 22 Oktober 2022, tutup usia 67 tahun, wilayah 15. 27. Orasita Morgan Simbolon SEMM, ruas Ama, tanggal monding 26 Oktober 2022, tutup usia 36 tahun, wilayah Pitu. Jongjok kita maredehita nomor 347 ayat Sada. Be
Tapasada marohata, martangiang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami namar habangsa di Banua Gijang. Debata nahusobahami markite Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Hupuji hupasangapami maguar munda badai alia Tuhan di bagasan obason. Macai gudang do pasu-pasum nauk zalohami manipat satau bolonon ali Tuhan tau parhuriaon di HKBP Pasar Minggon. Mauliate marohanami tuhu ali Tuhan di sudi pasu-pasumi diring-iring diramoti horo hami madalani tahun parhuriaonon siam mulai tahun 20 November tahun 2020 satu bagasan sadarion tanggal 20 November tahun 2022 sudina yale Tuhan alaniasi dot holong ni roham doi di kami maragam pasu-pasu nok pinasahamu tuhami yale Tuhan marhite-hite akka hahi pason dot akka pasu-pasu namar ragami ali Tuhan. Tuhan marningot dohami di bagasa tikyon di tahun ujung tahun parhuriaon di HKBP Pasar Minggon dohot tahun parningotan di akka namoding. Mulutung marsak dari luilu hami ali Tuhan di bagasan sadarion marningot akka dongan nami keluarga naung jumolo borhat madapotoko tu surgo hasonangani alai pos dorohanami ale Tuhan hodo pangapuli na sumurung apuli ma kana marsak apusi ilunya kana terilu ale Tuhan lehon gugu tu akka na marukil jala tatap ma akan nadangol di Huriam HKBP secara khusus di Huriam HKBP Pasar Minggon ali Tuhan. Tuhan dirazumi rohanami dengkaddo merdalan sudi program ni Huriam di bagasan sataon bulunun ali Tuhan. Tamaru hami madok mauliate tuaru pamu nabariai mulutung buipe denggan merdalan program napinatu pani Huriamon dang alani gogunami ali Tuhan dang alani malonami alai holan alani asi ni roham sabing dohot holong ni roham do ali Tuhan tuhami sudi ruas ni Huriam di HKBP Pasar Minggon suak songoni di sudi perhalado dohot perdita namanguluk kami ali Tuhan. Tuhan mangidu kami tuadu pamu nabadiai asa di tahun namangihut tahun parhuriaon tahun 2022 2023 homa ali Tuhan namang gonggom sadok ngulunami lehon di kami kasilas ni roha ali Tuhan asa bui kami toktong di bagasalas ni roha mamuji pasangap guarmu nabadiai Tuhan mangidu kami tuho pasu-pasu mahami sudi ruas ni Huriam narong di Pasar Minggon lehon di kami hai pason lehon akka silas ni roha alai tongdo mangidu kami tuadu pamu nabadiai ali Tuhan di namarningot kami di hari parningotan ni namoding di bagasan sadarion dirazumi rohanami ali Tuhan ingot-ingot do tuhami mementumori ingot ari hamamatem mulutung rope pajum tu manang isi siak kami di bagasa sataunon ali Tuhan mangidu kami tuho ajar-ajari mahami mamilangi akka ngulunami si ganupari
pahot haporsion nami ali Tuhan. Asa mulu tung borhat pihami madapot toko tu surgo hasonangani. Hot kami di bagasan haporsion gawe parjabar kami di hanguluan nasurasuda naung pinararim di nganan hasonangani ali Tuhan. Tuhan di saluhut akka pangiduan nami jumulu mangidu kami Tuhan Tuhan. Sesa sudi dosa pangaleoson nami asatama kami dia dupamu. Jala talupami gabi habaoran ni asini roham dohot pasu-pasu nasumurungi ali Tuhan. Atong jalo-jala ului ma tangiang elilit namion nahu sobaho kami Tuhan dupamu. Holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate mariho. Amin. Budul mahita. Marede mahita tapasah ma peliata.
Dameni dewatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus barita nauli jamita di parsaurata di minggu uzuk tau parhuriaun sadarion laos sada tradisi na ni anut ni huriatta na dienet sian akka puda manang parhuriaun ni huria na parjului ima parningotan diaka naung modding dienet sian surat ni Apostel Paulus tu huria Korin na parjulu biddu 15 ayat 50 toros tu ayat 50 alu sada Korintus 15 ayat 50 sahrudi ayat 50 alu tapai hutihuk ma diaka bibil tabi songonom mahatani Tuhatta. Odo nahudok disi yalia kadongan daktar bahen sibuk dohok muder manean harazaun ni debata jala daktar tean na ulu busuki hatok tongoni hahomi odo nahudokon tuhamu dang na saluhut hita modding alai saluhuddo hita bau baonna topu di bagasan sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudii ai makuling ma sarune gabe hehe ma akka naung matei tu hatok tongon laos bau baonna ma anggo hita ai ikon hatok tongod do manuluk na ulu busukon jala hangungulu na manoktong do manuluk na ulu mateon alai dung disuluk hatok tongoni na ulu busukon jala disuluk hangungulu na manoktongi na ulu mateon disima jupang hata natar surati nunga tarbudut hamatean nunga suluk hamonangan jo hamatean di dia hamonangami jo hamatean di dia sorokmi alai dosaido sorop ni hamatean jala patikido gogo ni dosai alai mauliate mari dia bata napa monang hita marhiti-hiti Tuhatta Yesus Kristus ope hamu akadongakku nahina holongan marsi hohot jala sumuba-uba mahamu jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani ai di boto hamu do dang magopo halu zaumuna di bagasan Tuhani ima sahakni turpukta hurian nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus amu akamanginang songon nahurok nakening danga pala sudi huria na menganut tradision na padalaton parningotan diakana modding susna di gereja-gereja na beraliran Calvinis dohot Wesleyan nakpe gereja reformet nasida songok kita manang huria reformasi dangadong dinasida
pola di pamasa parningotan diakka namodding lai anggo di piga huria khususna na Lutheran secara umum molo di piga-piga huriatta na di Eropa do pienwaing di guari do mingguon minggu abadi dihita parningotan namodding di nasida margor mamingguon minggu abadi tapat orang pianon ahalapatan ni jala molo di gereja Rom Katolik omma naginwaranna dihalaki minggu Kristus Raja kamanginang masih tomuat do warni minggui sian tahun 1816 Mai di zaman ni Raja Friedrich Wilhelm Tulu di Jerman marningot di gudang ni namate di parporangan uzui na gudang sampai aguan hosa tahun 1816 di Simaon di Patupa untuk mengenang bahwa kita juga akan seperti mereka mengalami kematian dan akan meninggalkan bumi ini. Puasa didok amang minggu abadi. Allah memang tak ada di dunia ini ngulut tau pedang arong nabadi. Tidak ada. Hauliota, sinadongata, segala-galanya. Bahkan tano ondo portibio bui do salpu bui. Bui do bergeser portibion jala mungkin bui do bolong sudah portibion bui. Hidup badi dok Tuhan Yesusi. Salpu pesugot langit dohot tano alai yang kona hot do. Holak katana ido. Anggo hatakina sotupa. Salpu hanya firman Tuhan yang kekal. Tidak ada yang abadi amang inang. Coba jo lapar ningoton namod dingon. Ingot tamu majuaka natorasta. Manang sisol hotta. Atau mungkin saudara-saudara kita yang telah duluan berangkat ke alam keabadian surgawi itu. Pasti dulu nguruh hatta. Wih teh, di papungu-pungu ibana mana masahayon. Swadong tinggal enak kan. Sudah ipapungu-pungu ya berlian nak tonggo nama ngudu do mempersaulihon kan. Iba ajabuna walupitu. Ba mau lihat mau perhasi yang nama ngulu. Bodoh hitam gabe tangis. Hacit perasaan kan itu. Itu makanya kalau disebut ini di gereja-gereja rupa minggu abadi memang tak ada yang abadi. Tak ada. Tak ada yang abadi, tak ada yang kekal. Rupa tapi songoni do. Sudina di portibion bakap paralea-leot tapi salpu do. Salpu, nggak ada yang abadi. Isedo ale tanah solomu bayi. Ale nasumurung. Ido. Nilabung mi bu ido musumian non. Satokik ko merbeda, satokik ko dia nggak ada yang abadi. Satokik dicaki ho, satokin ngai puji ho, satokin ditujang, satokin ditugu, nggak ada yang abadi.
Memang betul minggu-minggu abadi itu diingatkan kita akan arti hidup ini. Mulut aboto udah ngabedi hatok do per ngeluon. Saya ada dora dohononna. Ingot tamuma na didok nge pangukapon ni si Johannes. Jalai do di HKBP bahkan di Sudi Huria. Molo lao dung matoras hapor sionna. Dia tidak kok kapor sionna. Ido tona parpudi siap pedita tu sudi naung matoras hapor seonna. Parangehom mahatani de batana ginuruhomi aido sedanaina parpudi. Sai burzuma horasi rasa mate dungi ido burzumamu burzumau semerguna namar pakaian Nabi rongok kita. Pergabungan dah betul-betul punya makna yang terselubung dalam hidup kita, memaknai perjalanan kehidupan ini. Mau lihat madong mingguan di Hitang atau dalam gereja Katolik disebut Kristus Raja. Tadi abadi, tidak ada memang yang abadi. Tapi dalam gereja Katolik itu disebut minggu ini sekarang minggu Kristus Raja, memang Kristus Ido Raja nahot rodi saliling ililinga sudena di portibion huaso ni zolma meruzung do salpu do. Semua harus sujud di bawah kaki Kristus. Buaro makamon akoni, dan itu yang mau disampaikan Paulus kepada jemaat Korintus dalam khotbah ini. Kristus Raja. Torop na lilu na parzului mangatusi hapor siaonon. Torop na so nasubui majalo dohot na say mangasahon utok-utok tu hapor siaon. Udok matuhamu. Tuk sa tibbo ni parbinotoan ni zolma akamanginang dang bui baheno ni ukuran laho mangatusi dohot mangulu di bagasa kapor siaon ndak bisa. Ayang goboy do pikiran de bata, ang goboy do atusan de bata, dang de batai. Muluboy do atusan musian pikiran do utok Tuhani, dak Tuhani robot doi. Dak ya boy atusan ni zolma, dak jaladang boy terdodo ni zolma, hatu sa pikiran ni zolma. Taringot tu hahomion ni debata. Hubain mas ada contoh tuhamu. Ala neng merliturgi mahita maraya taya tate. Buasa sian nazulu contohna ido tikos na nuanggo lemulu hita memodifikasi namar Natali. Angguna beruon ido dong dapot Natal ado ido warna. Marsi pajozoron ninna do kan ibegi maya tayak sudi dak songol noaing gope isurat situ do harotas edang adong bibili jebu-jebu iya di surat do di harotas isurat situ dibegi di gereja tu sekolah minggu songoni do petai adong gope mengalami songoni holanau do anok perkotai yang mau betak holanau de isurat do harotas dibagi mak dibagi pajozorhon do didok pajozorhon hata ni dibata noaing goi dibain berbentuk fragmen adong berbentukon dan lain sebagainya anggoti kosna siam mulana pajozorhon hata ni dibata do lemulu taingot satu liturgi yang sangat bernas dan saya tidak pernah melarang kalau itu diperagakan oleh anak sekolah minggu yang di TK kecil. Ya, mulai panopaun ini bata. Mulai liturgi penciptaan itu sampai liturgi penciptaan manusia. Hari papigahud do tahi tok paribata zolma.
Hari babigahon parar Kamis. Ido song nama loro pehamunian. Paunopon ido tong jungjulu du sonang gohita adong akadek ya keleu tak kau sudi aina tahu zolmo di bet Tuhani. Baru be adong ma zolma. Tapi kita bayangkan di situ sudido di dok. Dungi makuling musema de bata. Jadi baho. Jadilah. Ai buyat tusan di zolmai. Gak bisa. Dekat tusan di zolmai. Jadi bahu na tiurin na tiur. Jadilah engkau cakrawala. Jadi mau zakat. Jadi. Ido baim bolo ngamadok de bata. Dang bui dak sao. Ido bang gabeta haporsiai. De bata nabadia nasokal Tuhani. Jala na subui sulikidon ni zolma hatibun ni parbinau tuanna dohot hahomyonna. Tak bisa. Unak pola uji mabak kapistaramu hamalomu hahibatommu mangatusi tu hatai lilu hannon. Lilu haporsiaummu, lilu parhuriaummu, lilu sudeho. Unang uji alai pakke mana ni lehon ni debata bangulehon na didok ni hatana. Holani do ngarongi. Unang uji tak bisa. Itu yang terjadi dulu dalam perdebatan lahirnya ilmuwan di tengah-tengah orang Yunani. Ala terkeran lo hala Yunani sumber segala ilmu. Sudedo pakar ilmuwan di Portibion sia Yunani do awalna. Aristoteles, Archimedes dan lain sebagainya. Lahirnya ilmu-ilmu filsafat dan lain sebagainya. Di protes sebagian doi taringot to haheheon ni akan amate. Pemahaman nasida tuk suaronggo hinasitong ibui hehe daging ngizol manang mate. Tanganong dalan na. Memang tikos daging doh muder. Daktar tian ni harazaun ni debata ni itu memang tidak ada jalannya itu. Alai tohoro arong haheheon yak kana mate. Alusna ikut dohonot ta dosak kapor syauta. Toho. Hidup badiro apostol Paulus. Ai molo sotutu hehe Kristus yan namate rumar manang jamitanami rumar manang hapor siaumuna. Ido baim molo diuji taringot tuhaheon ni Tuhan Yesus Kristus akamang inang sabibil tai dakat tu sa pikiran ni zolma tong hamamasa ni haheheonna. Jaladak sehali be hamamasa patuduhon nadong haheheon yak kanamate ai si Lazarus pede sunggul Yesus do sian hamatean. Alani do dang boy padomuon logika berpikir tentang kepercayaan kepada Tuhan rumar hapor siaun nasongoni ai molo sotikos do adong haheheon yakkan amate kamanginang daktikos Kristus nagabe Tuhan naung manaluhon sorok ni hamatiani idop bediulak koci Paulus di sonnak king dia 55 jo hamatean di dia hamonangami jo hamatean di dia sorok mi ainung nga ditaluhok Kristusi haru batu nabelgai malo hadangarong mangangkati alai malo haro disi baliksa di patuduhon suruh-suruhan ido nyodo pahianna tang disobbe ibana ai dilului hamude ibana namangulu tuinganannya kanamate kebangkitan Kristus bukan hal yang tidak benar di dalam kehidupan orang percaya. Ido hamonangan ni ganuk zolma diadopan ni Tuhantai. Alanido kamanginang taujima marhiti turpukon diari parningotan diakana mordingon. Perjulu hihido hita sugut tungulu
nama noktong. Alai di dok si Paulus di son naking ido na idok ngadak sudi hita modding. Dak sudi hita modding ninda ibana. Walau bahasa Paulus ini terlalu tajam, tapi itu mau mengatakan adong ko namate hot saliling-giling nga adong. Alay adong ko na hehe tuhanguluan saliling-giling nga adong. Pilih ma tuhamatean na manok tongido ho manak tuhakeheon tuhanguluan si saliling-giling na. Dia do pilih tomu. Dang boy duat sa. Ido, nga pasti atong. Nga pasti. Muludang mariswang ko hita dah. Mariswang dan itulah kelebihan kita. Lalu bagaimana kita untuk ikut di dalam proses itu? Soalnya huruf nak kening kita semua pasti akan meninggalkan dunia ini dengan segala apa yang kita miliki, dengan segala keindahan yang kita miliki. Allah ni do akan manginang rajik kamu dohot tu kuburan molarong namoding. Unak saya hita holat saya hita mangas serumeduka mulak kita terkena terjujuk do songoni kan. Saya mangan izalakot tupak ngak mulak. Olak nido, HP saya dia deho mana kaning, taring do sudah nasida ditarikon, bakin nasonaroh ibana isi. Masa hodok songoni rezik kamu turu tu kuburan. Alai kau jauh ni padita do mulu HKBP ibana, memang luar biasa do mulu HKBP makurna moding hidup bayi maullo zolma mecabu datana sak HKBP pidda. Hulat ceder nai pai mana asa HKBP mana nomi bahaduanin na. Banyak orang susah mencabut datanya walau dia sebenarnya nggak pernah lagi ke gereja di HKBP, persembahannya di gereja sana di sana sini, alai dong mate. Nah orang ruas ni doh memang dibuka toho database di sido. Dang bui doh dang ruas ida bak kamanginang. Ai di sido go warna. Anggau saya udok kodo. Jangan sakit hati kita di situ. Amin. Tak kacik rohaku mulu holam mati bibana gabi HKBP enggak. Saya justru bangga selaku pendeta HKBP. Kenapa? Dihaposi do HKBP pas satu ni bana tu surgu ibadah luar biasa kan? Nah haposi do tong huriai di ramoti Tuhan de batama ho lahuruar do lobongot olah nion rodi. Dihaposi hurian HKBP pasahaton berarti nasing ngedang haposi bena kan danguli bena bertahan di bena HKBP masa udok songoni ai ganup dung dikubur na modding dihita alisianu satano do perbulan-bulan mega betano alai Tuhan de batana manopaho do Tuhan Yesus Kristus nama kokoko tod di perbadian nama jauh tu huriane tu hanguluan nama noktong rul saliling-liling ngai mana mangaramo tu rebuk ni bakem amen dungi tor di zahado aina mangihu matu nasida naniula nasida disitulah penyerahan penghakiman terakhir itu adalah Kristus mangihuk madibana na niulana holat di sido tu surgo ho manang daung Tuhan di situ menjawab itu dung roibana di haheyon na belgai ba alani do burzu mahita tikimangulu ido kamang burzu ma ngadong lapatan na saya tapatak kang perohat tahun tuk sumerguna do gak berguna ya, dan berguna saya tapatak kang pe tak ada gunanya ya nuaingon umur rizol ma hola lewa ibano no pulu tukijang ngahibat nuaingkan hidup besai asal ju pangawdo tamu kalian siau nak kanong ono 5, 70, 80, 87, 85 sekian
Saya kagum dan salut benar. Iya, alai unang betong mulu lamu tibu umur burzu mati ya, yonggo lepta umur tabba dusena. Kan unang betong lamu buti, mau unak saya takang on nama ngalo. Iro, jadi opukku termasuk cerewek do baru berdidik hian. Alai cerewek dalam arti bagus dunian. Alai sipata do suguro hama mereng opung baru kokian. Mulu hari Minggu songono dihamyakan berjual tape gudang do. Aido senek di huta-huta, mulurang kerubuk jange, nidokom ma turjo pung kerubuk jange nai tori songkahi dui betong. Dituhur ni hana lay juli songkahi, ujungnya muruk meiba, nang metong lam takang. Hidup ini singkat, hidup ini tidak abadi. Mangihu do tuhita na taulai. Sogot tibangi ma kapan engkau akan mengakhiri perseteruanmu di dunia ini yang tidak seiring dengan Tuhan. Mulut asanak kaning di perjamita episteli adonggo halak sahatu saurmatua ninna disi. Satu saurmatua tuong soolo muba tong mangulu di bagas kasahatonna. Hidup basay tadok, bui do gajang umur rizol manak parjaha ibana bui. Bui do hatop umur rizol ma alai tusur go ibana adong. Sotong lauro hatta molo parjaha hatop mate daong noaingo parjaha ugajeng-gajeng gumurra. Bui saya udah kira kamu isi di paluas Tuhan itu boy rak mangulu songoni parjahat doakan kan saya sudah bahkan 2 minggu yang lalu semua tentang itu. Alai ngot tamu ma marlaba do akan burju di bagasat Tuhani alusna marlaba. Alani do molo aronggo tikos haheheon ni akan amate nunga di hamonak kok Kristusihi tadi pamonang Kristusi songot tema ni minggu sadarion alani do unang be mangadop di hamatean doh pangalaho hamatean hanguluata unang be iya na mangadop di pangalaho hamatean imana genoranna nasay mangadop roha doh ngolutaon tu pikirat tasadiri tu pikiran ni portibion tu pangalaho naso pinarhagio ni Tuhani tuk takasma bertobat di hanguluanun hidup baik di ayat 55 diakhiri si Paulus turpu konak kamanginang pehamu akadong aku nahina holongan marsihoho jala somu baubah mahamu jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani ai di boto hamudo dang magopo haluzau muna di bagasan Tuhani. Marilah berlomba-lomba untuk melayani dan berbuat yang terbaik bagi Tuhan. Selama kita hidup, marilah berlomba-lomba membuat melayani Tuhan, memberikan yang terbaik di tengah-tengah hidup ini. Bicara dong gope hosaon. Ya, bicara dong. Selagi kita masih ada napas hidup ini, mari lam sumurung ma diulaun ni Tuhani. Unang malu sumurung diulaun na sodenggan. 3 hari hudokon. 2 do silakon izolma terkenal di Portibion. Songona danak di Parsikolan 2 do nek terkenal otohian dungi malohian gue terkenal le molo otohian atong bah maus mepanggilon na orang tua na baik surat peringatan baik ton pak jongjong izulu song kami na zulu kan jongjong buti esong nihat di hukum kan he ngasong ono ni buti ilasak gobe no aing gotong meja sekolah dan bui be pukul kan tori lapor kekerasan kan ngasong oni no aing guru dan bui be makuling bang bui be yan tong SD 1 SMP
Waduh, jangan terlambat, habis do. Lembangan luelu betu natoras ni be lama palama tedu be gurui. Behia do dong. Ya. Dua do, mulu bedel hian bah terkenal lo. Sudah mana do. Sapala torjuara malu hiak kan. Mulu biasa-biasa orang kita ada zolmai. Iya. Ne dua itu viral hite portibion dua do terkenal hui garizau bodo alane halo akon hauton alani tindakan naso gerizawi alai bodo hita dikenang orang dan dikenal orang karena kita berbuat baik. Firman Tuhan berkata hari ini, sumurung mah di ulaun nading geddo ulaun ni Tuhani unak sumurung di nasohasea unak terkenal dak pole denggat terkenal zolma lani nabe bunu alani nama nakko hamaku di so terkenal petaho unak pola hirim roham dikenang zolma alani ketidakbaikan gak berguna itu aina mangihuk matunasida nasa naniu ada artinya itu. Lazi Paulus madok Allah hamonangan ni Kristus jo hamatian di dia hamonangan mi jo hamatian di dia sorok mi haheheon ni Kristus do gabe haheheot tadi do ibana ma sumurung mahita di ulaun nadengkan sumurung ma di ulaun ni Tuhani sumurung mata main akan nauli nadengkan di portibion asa molo masuk kita tu minggu apen minggu naro 2 minggu nai dan go marnatal lamahita. Ia namar natalona kamanginang dohonod do. Sebetulnya Natal adalah Allah melawat umatnya. Itu terjemahan bebasnya. Dipakai kata melawat ulau nasini roha doi. Sama seperti kita pergi melawat orang berduka karena kita kasihan. Sasitonga dakatiha mekelekkel marnatal na merlubian. Ido bedang bui medebu natal sasitong atau hal-hal na konsumtif. Saya belajar 2 tahun lebih di gereja kita kalau saya mendisposisi semua proposal natal. GR konsumsi 200 heli 25.000 Holland GR beda. Ido goodie bag dan lain sebagainya. Setiap merguru hola roti, hola kue, suri, hola tu si panganot suri. Hampir setengah yang saya disposisi itu semua makanan. Tidak ada sosial. Emang kita nggak makan dari rumah, nggak minum gitu. Gak bisa songuni hidup pikir aku. Bayar gujir mangan, suri mangan, suri. Holat tu siang langon adiget duhita padahal Allah melawat umatnya kita yang dilawat di dunia yang kesakitan ini tentu kita harus mengekspresikan itu bagaimana bernatal itu berekspresi dengan orang-orang yang membutuhkan lawatan dari kita bukan justru semakin mengisi perut kita semakin membuncit opek kutagali do aina mangihuk do tunasida nasa naniula karena dengganima tang madok sa sitonga nga tabu budaya ni HKBP mulai na zolo torok do sona ka keluarga ni badita saya bukan mengada-ada nga tabu na di budaya ni HKBP mulai na zolo sa sitonga sapalay torak makan bersama semua satu kali semua bersukacita lay saya may sahali idotong. Dan tahun depan kita prediksikan kita akan pascaraya sekali. Dan asik paskani naposo, paskani ina, paskani ama. Asik tolori naposo, asik tolori ina. Ibegi mulai mendugut satu botari isan. Hari minggu naro naposo bulung, minggu naro remaja asik sudi tolor. Nasede do tolor pasca. Iya tapi emang pascaraya sudi. Kan begitu. Berlomba-lomba dalam sumurung ilaun itu hani.
Bolo na jolo akka manginang suku kamu ni ado tulak ka namang padita de anak ibadita. Sahali do itorak mangarak do danak sudi di si marlas ni roha. Ido ram marulupuluk nama tua do danak ya udah. Dak pola saya baik kamu wakka ado godibek ngone bukus-bukus ya udah lah cukup itu untuk anak-anak. Kami di Medan cukup untuk anak-anak. Dak pola perlu tuh kena tua-tua beno be lalap bengkisan kipas. Ah udah lah niat kipas belga-belga. Sayang hebengi. Banyak orang yang membutuhkan kok. Iya kan? Hidup baik protes badi tapi dak perlu pa jong. Lasro hamu badi tai barapotok kamu katuja bunai dak pola zone. Apalagi di pasar rupi betu sappa mate. Pa jong sappa pa jong tuk badi tai. Bahasa hera sappa mi bete. Kan begitu. Ari omah hehe ni itulah aisal pungolut tahonak kamanginang tentu Tuhan mamereng sumuruk kita di ulang ni Tuhani unang godang marbolongat tiki godang bolong hepeng alaik dangadong mungkin nabui gabi sumurung diaka ulaon ni Tuhani. Tuhan melawat kita, tentu kita juga harus melihat semua kehidupan ini. Na parpu dia kamanginang. Nga pasti anggok kena merdu sedak tu surgui. Tuhan matian sisa liling-liling adui. Jadi adonggo saya tidak tahu nama pendeta itu, hanya pesan-pesan lisan dari para senior-senior aka mengiba padita nama tua. Dulu katanya itu ini pendeta ini melayani daerah Sidikalang. Benar apa tidak? Saya kurang tahu. Tapi saya yakin benar karena ini sangat membuming dan mentradisi. Saya holani do rata-rata jamitani padita ganu minggu nang gajang-gajang. Daong jepek go didok. Nungay boto ibana salpo do portibion. Tangawang lapatan na namangulan na dinggan, dangawang lapatan na namadzahati halak. Dangadong lapatan na namabalos na zahat tu halak. Semua tidak berarti. Saya jepek go didok ibana. Idok ma guarni paditaon padita patezora. Padita patezora. Pate martuhan zora merdosa. Budu tamet tone? Budu kira-kira? Pate martuhan zora? Bemebiro mo berarti neng berdosa do pihamonno. Memang harus bisa prinsip seperti itu karena kita melihat alam sorgawi yang abadi itu, Kristus Raja itu. Kebuido. Mariamang, ay wasa huru adang buhi ta melatih diri, sepa hobbar hutulo mo ni rohani Tuhan ibui doa. Kenapa enggak sudi do buhi melatih diri? Kenapa tidak? Alanido, sai tapa hobbar manguluta. Molo didok si Paulus si panipuli lam sumurung mau diulaun ni Tuhani. Kita diarahkan namanginang mari membuat hidup kita menjadi hidup yang berbuah betul-betul kepada kebangkitan kita kelak oleh yang telah didahului oleh kebangkitan Kristus dengan karya-karya yang bisa membuahkan yang terbaik sumuruk kita diulaun dengan doh diulaun ni Tuhani. Ainunga radi dihita hamonangan markite haheheon naung pinatupane Kristus. Amin martang yang mahita. Maulata rohanami di Tuhan. Ilas ni rohanami nakpe ikon ingoton nami do. Mate do hami Tuhan sian pardagingon na parzuluun. Tading portibion tading nadong dihami sude tahesal pohonon nami do hanguluanon alanido ditugu-tugu ho hami to pos ni roha hahehe mido gabe hahehe nami hamonangan mido gabe hamonangan nami daholan sian hapor siaunido hutio pamioni
jala ulah honon nami salilik kami mangulu di hasianganon. Mulyati ma Tuhan, adong parningotan minggu parningotan diakana modingon gabi di pasunggul hottu hami taringot tungulu nami di portibion asa sai marujahad diho jala tau mangulah Allah moni roham hanguluan nami di tonga-tonga ni portibion dang bui so marsak kami dang bui so tumatangit kami mernida ganu jupang hamatiani laosidu gabi jami tanang dihami asa hibul rohanami lam sumurung diulahon ni Tuhani saliling mangulu hami ay tongdoy kon mate hami songod dongan nami nang jumolo borhati alay makirim hami tuhanguluan tuhaheon naong ni hamonakon ni Kristus diakana porsia diho sudi Tuhan ruas ni huriam di dia pemaringana di bagasan tikion paingot totu nasida memento mori ingot hari hama matem unang lalap di portibion akan marukil namar sitaono nali Tuhan alani hamati ani apu lima pagomos marhite todim babua holan parhitia satokit dui laho parzupangan tungulu nahot sisa liling ililinga asa tarapul jalan margugu ganu akan marukil ali Tuhan Allah hamati ani gudang masih pada dion nami Tuhan di tongani huriam manomu minggu apen akka pangaradion Natal asa hubas roha pikiran naktod di nami ali Tuhan majakoni dinaroh Tuhan manopot nami di pardangolan nami di portibion asa songoni Tuhan nanggulu nami makalatsoni sai masih tatapak kami lau mabuan haluaon tuganup jol makan tarhurung akan natargosa-gosa do pele Tuhan di tonga-tonga ni portibion manangalani ahape asa marlas ni roha hami lahu paradihon sudia kigiantan Natal di tonga-tonga ni hurianame paso-paso maras nu huriamona li Tuhan sian nama met sah rudi nama godang sah rudi nama tua asa marulu-pulu marlas ni roha kami Tuhan saluhuna ala Kristus Jesus Tuhan nami amen. Maret demahita tanpa sah mapiliata.
dihasonakan di surgoi sama-sama kita surgoi ulangan dosa tatangnya kema pilianta Ali di bata amanami na di banwagi jang horo harorwane sa luhud silehon lehon na dengan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hopasat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo magiwa na hucus di zulum. Pasu-pasu mejala ramoti asa hoparasya kami pilihan non. Patibulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Muhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Salang gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan debata nasian nahinan jalana mangulu rodi saliling nililing na. Huingot hami sadarion akan amate sian hami. Naung pazuluhon hami tulabungmu. Dihodo anak kicu ni banua gijang. Jala diukap hodo idiakan amangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukka dorohanami sadarion marningot azal nami. Dohot haheheon ni daging di hari sugut mauliate marohanami tuho ala ditubuhon ho hami tu pakirimon na mangulu gabe partohat hami dihanguluan na sora suda dada na madili hami di hari parningotanon alay na malungod do hami di sabulon ni tod dinami nung atorop dongan nami naong nialakmo tau si paingo do uzung nilakka na sida di hami. Bahay pakirimon mida Tuhan Yesus di uzung nilakka na mibi. Say sungguli ma rohanami. Mabahit tiruan na dinggan di akka pinopar nami. Say sungguli ma akka na marsa roha doot akka na matean. Asaw nang mga dungi jalamadili na sida. Say taiti ma rohana sida mamereng dopak gijang sailehon tordim tuhami asa takas di hati dakon tuhami naung do hami anak mujalapanean di arta na di banwa gijangi say padao magangguni roha sian hami asahot hapor sian nami maniop Tuhan Yesus si pangului adorang hubulus sami rura lingguman ni hamatiani molohomur mata nami bi ukka matani rohanami asa takas ni ida dalan tu hasonangani molo halang dilanami sobinoto be makuling pargogoi mahami marhite-hite todimi asa tarzuhon hami aliamang satu tanganmu ma todikku say patiurhian rohanami asa hubas lakkanami jala sonang hami lahomate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harazaumu say sao malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami dogihon tu pangujunan palu amahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhom ma damena tutodim.